No i witam pięknie, panie i panowie, na żywo i na nieżywo. Tutaj jest najnowszy zakup i z góry za to chciałem podziękować. Otóż nie, i tu was zaskoczę, nie Sony, ani nie nikomu w tym stylu, bo konsola została zakupiona za moje własne pieniądze. Nikt mi nie chciał jej podarować. Także dziękuję wszystkim, którzy przychodzą na streamy, subskrybują, donatują i dzięki której można na przykład taką konsolę sobie było nabyć. Także dobrze. A jeszcze zanim przejdziemy do konsoli, to chciałem dokonać takiego małego testu kulinarnego. Moi drodzy, Lay'sy, pierwszy raz takie widziałem. Spicy Chicken in Action. Sensacyjnie pikantny kurczak. Nie wiem, czy już żeście takie jedli. Ja je pierwszy raz widziałem. Zobaczymy teraz. Dokonamy oceny. O! Prawie pół paczki ich jest. Chcecie jednego? Dobra. Także jak wyglądają? Tak wyglądają. O. Takie są złote. Ładne. Pachną... Nie wiem. Lekko pikantne. Takie, bym powiedział... Kurczaka to za bardzo tutaj nie... O, mocno pikantne. Szczypią w język aż. Mogą być. Nadają się do spożycia. Dobra. To na później. Dawaj PS4. Dawaj suba, Kezigo, biedaku. Dobra. A propos PS4. No to PS4, dobra. Otwieramy. Jeżeli chodzi o konsolę, to ja już miałem PS3. Miałem Xboxa 360. Miałem Commodora. Coś tam jeszcze miałem. Pegasusy miałem 2. Na przykład. To już nie jest ten. Jeżeli nie dawali tej PS4 za darmo, to przepłaciłeś. Ja jeszcze w życiu nie dostałem nic za darmo. Nawet w pierdolu nigdy nie dostałem za darmo. Nie ma generalnie za darmo rzeczy w życiu. Zawsze jest coś. Oficjalna konsola do gier. To może być PlayStation. Bo ja to tak otwieram z nadzieją, że to jest to. Nie będąc pewny. Zawsze mogły być gazety. Nie, ona nie jest z Fifą. Ona ma takie pudełko tylko. Nie ma tam Fify w środku. No. Powiem wam, wygląda jak PlayStation. Tutaj nawet coś jest napisane w obcych językach. Najlepiej sprzedająca się konsola na świecie. Przeżywaj niesamowite przygody w oszałamiającej jakości obrazu HDR. Razem ze znajomymi. No, to będzie ciężko. Korzystaj z wieloosobowego trybu online i rozrywki na żądanie. Rozrywka na żądanie. To brzmi dobrze. PS4 to najlepsze miejsce do grania dla całej rodziny. PS4 to najlepsze miejsce? Oj, tu Netflixa pokazują. A ja na Netflixie i tak nic nie oglądam. Dlaczego nie PS4 Pro? Bo mnie nie stać na PS4 Pro. Stać mnie było na takie PlayStation.
Niestety. Czy jest Brothers? Co wykupisz, to jest. Dobra. Aha, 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 aha. Coś tu jest. Paszkow mnie schostował, dziękuję. Biały karton. Rasistowski. Znaczy, karton o... jak to się mówi? Karton o indoeuropejskich rysach twarzy. Znaczy, kartona. To się gdzieś... Jak to się otwiera teraz? Aha! Aha! Ile takie PS4 kosztuje? W sklepie około 1300-1400. Chyba, że się na przecenę jakąś trafi, to mniej wtedy. Kabelek taki. To jest jakiś tam... A to dopada chyba. Ja dałem 1200 niecałe. Tak, dało się kupić za 900, wiem. Na różnych przecenach można kupić. W różnych okazyjnych cenach. Ja się nie załapałem na taką... O, tu HDMI. Ja się na taką promocję nie załapałem. Chciałem kupić za tyle. Padzik. Według niektórych najwygodniejszy kontroler na świecie. Według mnie ten od Xboxa jest wygodniejszy. Taka... niepopularna opinia. Wydaje mi się, że jednak popularna. Za używkę, no ten jest nowy. A, tutaj mamy słuchaweczki z mikrofonem. Bodaj. Po zakupie swojego PS4 stwierdzam, że lepszym zakupem byłby Nintendo Switch. No, jeżeli chce się grać w 3 gry na krzyż, jeżeli lubi gry od Nintendo, to pewnie tak. Ja w każdym razie nie dałbym przeszło 1000 zł za konsolę, na której nie miałbym w co grać. I grać w jedną Zeldę, Pokemony i remastery w gorszej jakości starych gier z dużych konsol. To do poczytania na sraczu. Jeszcze więcej, tutaj pewnie cały las został wycięty w Puszczy Białowieskiej, żeby taką instrukcję zrobić. I to już? Czy mam Avermedia albo Elgato? Nie. Nie mam. A nie, jeszcze coś tam chyba jest. Aha. Poradnik szybkiego uruchamiania. Myślę, że sobie poradzę. A jak nie, to będę czytał. To save energy, your PS4 will automatically enter standby. Wow. Dobra, i tu takie wydmuszki po jajkach. Śmiesznie to wygląda. O, to można, jakby takich mieć dużo, można by se ściany wytłumić. Pożyczysz od Patty? Nie, nic nie pożyczę, kupię sobie. Nikt mi nie chce nic dać, a ja oferuję takie aktywności, recenzje, zdjęcia, streamy. O! Pam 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 pam. Jest PlayStation. Jak śmierdzi? Takie jest bezwodne raczej. Małe, nie? W porównaniu do tego dużego, to jest takie, bym powiedział, małe. O. A to już każdy wie, jak wygląda PlayStation raczej. Znaczek PS4. Tu jest, prawda, tu są wejścia. O. Czemu opakowanie zwykłe, a masz slim? Nie jest zwykłe. Jest ze slim. Czarny w białym opakowaniu. Czy to jest jakaś metafora?
Co my tu mamy jeszcze? O, nóżki są... A tego nie widziałem nigdy. Nóżki są w kształcie tych przycisków. Trójkąt, kwadrat, kółeczko, X. No. Tak, to jest magnetowid w VHS, w HDMI, DTS, Dolby, True HD. Ale takie True? No dobra. No i tak. Czekajcie, to niech sobie tu siedzi. O. Siadaj. PS-ie. Unboxing opóźniony o 3 lata. Nie no, nie jest opóźniony, bo ja kupiłem sobie teraz. Dobra. Dobra, tu jest paragon. Nie stracić. No. I jest pad, żeby nie wyświnić tłustymi łapskami. Jaki... Ja myślałem, że on jest większy. A on jest jakiś taki mały. Ale całkiem jest... Znaczy ja mam małe rączki, całkiem dobrze się trzymie. Tu się klika, tu się tego, o może ASMR. No, tutaj jak w GTA będę uciekał policji, to będzie migało. Ijo, ijo. No i to tyle. I to tyle. Fajny, taki chropowaty. Tak, jest mniejszy, a ja tu mam pada z Xboxa. Tak na marginesie. To możecie sobie porównać. Mam nawet pada od Xboxa One Day One. Czyli od takiego pierwszego Xboxa One, jaki wyszedł. O. Tak to wygląda. Także no faktycznie to jest takie trochę... O, 100 biców, dziękuję. To jest takie trochę porównanie Kononowicz kontra Major. No. Chudy struś i gruby byk. Z czego ten jest też bardzo wygodny. Tylko tutaj akurat mi się wejście na kabel zepsuło. Ale działa pad normalnie. O, a tu taka ciekawostka. Mam jarmułkę. I można zrobić na przykład pada, o, z Izraela. A, bo się jeszcze ktoś się jeszcze oburzy jakoś niezdrowo. Dobra, to sobie wezmę. Koszerny pad. To sobie stąd wezmę. Karta gwarancyjna. Xixtus bez suba. Nie podoba mi się to. Xixtus, nie podoba się to dla mnie. O, tu niech widzą, że nówka sztuka. Dobra, i teraz by trzeba było te PlayStation może podpiąć, przetestować, czy one działa przynajmniej. Także tutaj mamy kabel do zasilania. A czy wy już macie swoje PlayStation albo swojego Xboxa? A za 4-5 miesięcy pewnie wyjdzie PlayStation 5. Sprawdź, czy grzebana nie była, plomby itd. A gdzie tu powinna być plomba? Macie Xboxa? A, jest tutaj. Nie była grzebana. Nie lata nic w środku. Nic nie lata, to dobrze. I ciężka, to dobrze. Bo jak coś jest ciężkie, to jest porządne, nie? A jak coś jest letkie, to jest ciulate. Plombę można zdjąć bez uszkodzeń. Ale no, dlaczego już takie teorie spisku się pojawiły? Czy dostałem od wujka z Niemiec? Chciałbym. Niestety musiałem sobie sam kupić. Dobra.
Kupuj RDR i gramy. Kupuj suba, a nie tam RDR i gramy. Gdzie jest krzyż? Krótki ten kabel trochę, ale styknie. Weszło, dobrze. Pierwsze włożenie. Pierwsze włożenie jest zawsze najbardziej, wiecie, najbardziej ważne. Dam wam kamerkę tutaj na playa. O, i na klawiaturę jednocześnie. Cały sprzęt. A podepnę pierw sobie testowo do tej lajstwy tu. Polecam kupić oryginalną stację ładującą napady. Ja mam od tego, zawsze naładowane są. 200 zł dałem. Panie! 200 zł? To na taką stację to jeszcze by musiało... O, tak żeby było ładnie do kamery. To jeszcze z 10 subów byście musieli dać dzisiaj. Przynajmniej. To ja bym musiał nie jeść miesiąc z hakiem. Zobaczmy to ciulstewko. No, raczej wątpię, żebym tego... Jakość tych słuchawek wydaje mi się jak takich za 15 zł, bo nawet za 20 widziałem porządniejsze. Jakość kabla jest też taka, że mam wrażenie, że jakby go mocniej pociągnąć troszkę, to by się rozerwał. Pokażę wam w porównaniu na przykład. Gdzieś tu miałem słuchawki, które były dołączone do Samsunga S9 z AKG. Kurde, to są słuchawki. To nawet już po jakości oplotu kabla widać. Tutaj jest. Tutaj go w ogóle nie ma. Także to takie biedne. Bardzo biedne, ale to tego i tak raczej bym nie używał. Także dobra. Ale fajnie, że jest. Ale jakość z tego mikrofonu widziałem, że jest całkiem niezła. Jak Patty streamowała tam. To nie była zła. HDMI. Ale to trzeba kupić taki kabel złoty ekranowany za 1000 zł, bo inaczej to będzie mniej FPS-ów. Skręcam, rozkręcam, o. Dum, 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 dum. Czy jest długi przynajmniej? No, całkiem. Dobra, i teraz będę musiał się podpiąć, będę musiał się dostać do tyłu monitora. Już się muszę rozebrać, bo już mi jest za ciepło. Odejdę, żeby nie było tego skandalu. O. Dobra. Czekajcie. To jest do czego? Do pada. On będzie rozładowany pewnie. Co ja z tym kablem zrobiłem? Tu dałem. Weszło. Weszło TV.
Dobra, i teraz muszę się dostać. Najtrudniejsza rzecz na świecie. Muszę się dostać do tyłu monitora. To lepiej stąd wezmę. To też. Czy mi się to uda zrobić bez żadnych... O! I bez... Wiadomo. Żeby nie ciulło. A, tu jesteś. HDMI. Dobra. Weszło. Tu nie ma reklamy tych środków farmaceutycznych. Siema Daria. Jak unboxing? W trakcie. Jest w trakcie. Zaspałam na koncert, no to nieźle. A może ja wam poczytam, żeby nie zrobić coś źle. Podłącz system do TV. Znaczy nie mam telewizora, mam monitor. Połącz się z internetem. A ja się pod Wi-Fi wolę podłączyć. Włącz telewizor, ustaw wejście HDMI. Włącz system PlayStation. Dobrze. Już to zrobię. Gdzie ja mam tutaj zmianę tego? Input. HDMI. No i uwaga. O! Irona, ja. Coś się dzieje. Coś gnije w państwie duńskim. Tylko teraz czatu nie widzę. Czekajcie. Ja. Dobra, jest szał. Wyskoczyły napisy w obcych językach. Skomplikowanych. Czekajcie, ja muszę sobie tylko czat przerzucić tutaj. W ogóle ja w tym monitorze... O, przepraszam. Ja w tym monitorze mam też głośniki. O. Także coś tu nawet powinienem potem słyszeć. Dobra. Ojczysty Deutsche Sprache. I zobaczmy. O, tu play. Connect DualShock. Bezpośrednio wiem, ale bez kamerki to tak ciulato. I to zresztą te streamy są takie, wiecie jakie. Takie są ciulskie. To trzeba kupić kartę i trzeba normalnie po ludzku streamować. A zamówię dzisiaj. Ale ja wybredny. No nie wybredny, no chcę, żeby to wszystko miało... Żeby to wszystko miało jakiś wyraz. To musi być porządnie. Ja. Co to znaczy? Że wybuchnie? Mig, patrzcie, mryga. Ja. Ale jajca.
Widzieliście takie coś? Jest tu po polsku w ogóle następny przycisk PS. Dobra. No to co, po naszemu, nie? Tak jak się w dobrych czasach, tak jak się w dobrych czasach usprawiało na Śląsku. Auf Deutsch. A też duński jest mi też bliski, wiadomo. Albo po czesku. Który język chcecie poużywać? Welche Sprach will du bruge? Welche Sprache möchtest du verwenden? Może po hiszpańsku. Que idioma quieres usar? François. Nawet są dwa rodzaje francuskiego, serio. Patrzcie. We francuskim normalnym daje się spację przed pytajnikiem, a w kanadyjskim się nie daje? Co? Quale lingua vuoi usare? Donna mamma. O, tutaj Madziary. Dobra, niech będzie. Niech będzie polnische Sprache. Zacznijmy konfigurację. Dobrze. Nie, gierek jeszcze nie mam żadnych. Prawdopodobnie pierwszą grą będzie Uncharted Collection. Jakiej sieci Wi-Fi ja chcę używać teraz? Nie wiem, której, powiem wam szczerze. Już wiem, ale tego wam nie pokażę. Patrzcie się na siebie. Możecie teraz sami do siebie, możecie sami do siebie wysłać serduszko czy coś takiego. Widzicie z kamerki monitor, na którym widać stream na OBS-ie, na którym widać kamerkę, którą widać na OBS-ie, na którym widać stream, na którym widać kamerkę, na której widać monitor, na którym widać OBS-a i tak dalej, i tak dalej. A ja się w tym czasie tutaj podłączę do aktualnym skonfiguruj połączenie internetowe. O matko, jakie ja tu mam hasło? Hasło dłopleć. Nie pokażę wam, bo potem mi się podepniecie pod Wi-Fi. Podepniecie mi się potem pod Wi-Fi i mi będzie na streamach spadała jakość, bo będziecie mi ciągnąć Wi-Fi na lewo. Nie mogę wam tego pokazać. Będziecie mi potem stali pod oknem i mi będziecie łapać Wi-Fi. Czy przyjmuję zaproszenia? Będę przyjmował, spokojnie. No jeszcze go nawet nie skonfigurowałem. Dajcie mi ten. Dajcie mi go odpalić, aby. Cała Polska skorzysta. No i właśnie dlatego nie mogę wam tego pokazać. Dobra, tutaj się robi coś teraz. Będę hakował Pentagon. No i właśnie dlatego nie mogę. Nie mogę wam tego udostępnić, ale mogę wam pokazać, że z pomarańczowego zrobiło się takie o. U was to wygląda jak fioletowe. Nie wiem czemu. Nie można nawiązać połączenia z siecią Wi-Fi. Musiałem coś źle wpisać. Aha. Ja się też cieszę, że dołączyłem do sieci tego. Masz dwa takie pady. A ja mam dopiero jeden.
Kurde, coś się nie mogę pod Wi-Fi podłączyć, a miałem już tak kiedyś. A, czekajcie, wiem chyba dlaczego. Jest opcja, że wiem. Uncharted pożyczę ci. Nie, właśnie ja nie chcę, ja nie lubię pożyczać gier bardzo. Ja muszę mieć te. Ja muszę mieć własne wszystko. Bo ja się źle czuję potem. A w sumie mam Switcha, mógłbym się po kablu podłączyć. Zamiast po Wi-Fi. Bo ja mam coś czasem problemy z podłączeniem się do Wi-Fi, nie wiem czemu. Siema Kosowska. Może bym musiał modem z tego stentegować, zresetować. Nie, to nawet nie o to chodzi, że zniszczyć. Ja jeszcze w życiu nic nie zniszczyłem. Ale... A w sumie to wam tu pokażę, o. Czekajcie. O. Patrzcie se. Na te technologiczne bajery. Wszystko się świeci, a jeszcze mogę na ścianie dać te... fade. O! I teraz już w ogóle wszystko się świeci. Nie można nawiązać połączenia z siecią Wi-Fi. A coś tego. Coś mam zdupczone z Wi-Fi. To sobie skonfiguruję później. Podłącz kamerę. Nie mam niestety kamery. Ja chory? Nie, to są witaminy same takie tam. Teść i inne takie do wstrzykiwania, żeby mieć duże mięśnie. W jakiej jestem strefie czasowej? Nowy router musiałeś kupić? Bo na przykład telefon się łączy bez problemu, ale jak się chciałem połączyć przez laptopa albo tutaj, to nie mogę się połączyć. Ja jestem w strefie czasowej jakiej? Patrzcie, tu kurde jest wszystko. W strefie czasowej Reykjavik. Gdzie jest Bytom? Dobra, niech będzie Warszawa. Ustaw godzinę. 29? Co to wyprzedziło? Ej, dobrze. Jest 28. Prawie dobrze. Ustaw, po jakim czasie PS4 wyłączy się, jeśli nie używasz systemu. Nie wiem. Potem to sobie będę ustawiał. Pa, jakie to mądre, no! Do neta nie podłączyłem, a wiedzą, która jest godzina. Wybierz funkcje, które chcesz używać w trybie spoczynku. A, w spoczynku to można mieć wiadomo co. No, można. Można. Pobieranie w spoczynku zaznacz. Czyli to. Więcej energii będzie zużywać. A niech zużywa. Stać mnie. I porty USB. Ładowanie na przykład pada. A no w sumie. No przez inne aplikacje raczej nie będę PlayStation włączał. Możemy zbierać dane o systemie PS4. O wy, bando wiadomej nacji. Już będą o mnie zbierać informacje. Ale o mnie to i tak już wszyscy wiedzą wszystko, także... Umowa licencyjna. Dobra, no to czytamy. Należy uważnie przeczytać niniejszą umowę licencyjną oprogramowania systemowego PlayStation 4, umowę, aby zapoznać się z prawami i obowiązkami użytkownika.
Niniejsza umowa stanowi umowę pomiędzy użytkownikiem a firmą Sony Interactive Entertainment Inc. (SIE Inc.). Dostęp lub użytkowanie oprogramowania systemowego w komputerowym systemie rozrywki PlayStation 4 system PS4 firmy SIE Inc. jest uwarunkowane zgodą na warunki niniejszej umowy. Użytkując system PS4, użytkownik potwierdza zdolność do zawarcia umowy zgodnie z prawami obowiązującymi w danej jurysdykcji i wyraża zgodę na związanie się warunkami niniejszej umowy. Użytkownik akceptuje niniejszą umowę w imieniu własnym oraz w imieniu innych osób, które uzyskują dostęp lub korzystają z systemu PlayStation 4 użytkownika lub konta użytkownika w systemie PS4 albo konta użytkownika w sieci PlayStation TM Network konto powiązanego z tym systemem PS4. Użytkownik ponosi odpowiedzialność za korzystanie z systemu PS4 użytkownika przez inne osoby oraz zachowanie przez nie zgodności z warunkiem niniejszej umowy. Firma SIE Inc. zastrzega sobie prawo do wprowadzenia od czasu do czasu zmian w warunkach niniejszej umowy za powiadomieniem lub bez. Najbardziej aktualna wersja niniejszej umowy zastępuje wszelkie poprzednie wersje. Umowa ma zastosowanie do wszelkiego oprogramowania systemowego, oprogramowania firmware i oprogramowania przeglądarki internetowej oraz do aplikacji dołączonych do systemu PS4, a także wszelkich poprawek, aktualizacji, uaktualnień lub nowych wersji oprogramowania systemowego, oprogramowania firmware i oprogramowania przeglądarki internetowej oraz do innych aplikacji. Muszę popić. Dostarczonych lub udostępnionych dla systemu PS4 za pośrednictwem jakiejkolwiek usługi lub sieci firmy SIE Inc. lub Sony, sieci PlayStation TM Network, witryny internetowej firmy SIE Inc. lub nośnika z grą dla systemu PS4. Dla systemu PS4? Co to jest? Białystok? Dla systemu? Całość opisanego w tym paragrafie oprogramowania i oprogramowania firmware jest określana w niniejszej umowie zbiorczo mianem oprogramowania systemowego. Jeżeli użytkownik, i już mało zostało, znajduje się Ameryce Północnej. Jak znajduje się Ameryce Północnej? Tu jest błąd. Tu trzeba zrobić zdjęcie i wysłać do PlayStation, bo ktoś może nie zrozumieć. Ameryce Południowej lub Ameryce Środkowej wszystkie gry oraz inne oprogramowania udostępnione do użytku za pośrednictwem systemu PlayStation 4 są udostępniane użytkownikowi na mocy licencji, a nie sprzedawane, zgodnie z warunkami umowy licencyjnej oprogramowania, które można znaleźć pod następującym adresem: http i tak dalej. Uwaga! Jeżeli użytkownik jest rezydentem Stanów Zjednoczonych lub rezydentem kraju położonego w Ameryce Północnej, Środkowej lub Południowej, niniejsza umowa w najszerszym dozwolonym prawem zakresie zawiera w sekcji 9 klauzulę związania arbitrażem indywidualnym oraz zrzeczenia się prawa do pozwów zbiorowych, która wpływa na prawa użytkownika w ramach niniejszej umowy oraz w związku ze sporami, zgodnie z definicją w sekcji 9, pomiędzy użytkownikiem a jednostką Sony, zgodnie z definicją w sekcji 9. Użytkownik ma prawo do rezygnacji ze związania się z arbitrażem i zrzeczenia się praw, nadążacie ze wszystkim, do pozwów zbiorowych w sposób opisany w sekcji 9. Jeszcze trochę. 1. Udzielenie licencji. Na mocy warunków postanowień niniejszej umowy firma SIE Inc. udziela użytkownikowi niewyłącznych praw do niekomercyjnego wykorzystania oprogramowania systemowego wyłącznie w posiadanym
Go next kuźwa p. Jak dostanę suba, to przestaję czytać. Przez niego systemie PS4, ale dzięki za piątkę. Prawa użytkownika do korzystania z poprzednich wersji oprogramowania systemowego innych niż bieżąca jego wersja wymaga... Nie, no bo nie chcę, żeby coś tu było napisane, a ja nie będę wiedział. Wygasają w momencie otrzymania lub wejścia w posiadanie najnowszej wersji oprogramowania systemowego zainstalowanego w systemie PS4. Ale tu już troszkę zostało tylko. Niektóre warunki licencji na licencjonowane przez się oprogramowanie lub usługi firm trzecich może wymagać przedstawienia przez się uwag i warunków licencyjnych tego oprogramowania lub usługi firmy trzeciej. Wspomniane uwagi i warunki licencyjne zostają udostępnione pod adresem http lub w innym miejscu, które się uzna za właściwe. Wszelkie prawa do użytkowania oprogramowania systemowego są udzielone jedynie na zasadzie licencji. Użytkownik nie otrzymuje żadnych udziałów ani praw własności do oprogramowania systemowego. Widzicie? Czyli tak naprawdę to nie jest moje. Firma się i jej licencjodawcy, przepraszam bardzo, zachowują wszelkie prawa własności intelektualnej do oprogramowania systemowego. Wszelkie korzystanie z oprogramowania systemowego lub dostęp do niego podlega warunkom i postanowieniom niniejszej umowy oraz stosownym prawom własności intelektualnej. Poza wyjątkami wyraźnie wskazanymi w niniejszej umowie, firma się i jej licencjodawcy zastrzegają wszelkie prawa do oprogramowania systemowego. 2. Ograniczenia. Użytkownik nie może wynajmować, wypożyczać, udzielać podlicencji, publikować, modyfikować, poprawiać, adaptować ani tłumaczyć oprogramowania systemowego. Użytkownik nie może odtwarzać, dekompilować, desassemblować oprogramowania systemowego, tworzyć na jego podstawie dzieł pochodnych, ani podejmować innych prób uzyskania kodu źródłowego oprogramowania systemowego na podstawie kodu skompilowanego. Nie jest dozwolone i korzystanie z jakiegokolwiek nieautoryzowanego, nielegalnego, nieoryginalnego lub zmodyfikowanego sprzętu albo oprogramowania w połączeniu z oprogramowaniem systemowym i korzystanie z narzędzi służących do omijania lub wyłączania mechanizmów szyfrujących, zabezpieczających lub uwierzytelniających w systemie PS4 i ponowne instalowanie wcześniejszych wersji oprogramowania systemowego, obniżanie wersji to 4 chyba jest, naruszanie jakichkolwiek praw, przepisów, statutów lub uprawnień z firmy się lub firm trzecich w związku z użytkowaniem oprogramowania systemowego lub dostępem do niego. 5. Korzystanie z jakiegokolwiek urządzenia lub oprogramowania, które ma na celu korzystanie z nieautoryzowanego, nielegalnego lub pirackiego oprogramowania lub urządzeń albo ich zaakceptowania przez oprogramowanie systemowe. 6. Pozyskanie oprogramowania systemowego w jakikolwiek sposób inny niż autoryzowane przez się metody dystrybucji, ani 7. Wykorzystywanie oprogramowania systemowego w inny sposób niż użycie z systemem PS4 zgodnie z dołączoną dokumentacją w połączeniu z autoryzowanym oprogramowaniem lub sprzętem łącznie z użyciem oprogramowania systemowego w celu projektowania, wdrażania, aktualizowania lub rozpowszechniania nieautoryzowanego oprogramowania w celu wykorzystania w związku z systemem PS4 użytkownika. Wymienione ograniczenia obowiązują w najszerszym dozwolonym przez prawo lokalne zakresie. Trzy. Usługi i aktualizacje. Zawartość i umowy firm trzecich. się może dostarczać użytkownikowi pewne usługi, uaktualnienia i aktualizacje oprogramowania systemowego. Niektóre aktualizacje, uaktualnienia i usługi mogą być dostarczone automatycznie bez powiadomienia po zalogowaniu do PlayStation Network. Widzicie? Inne mogą być dostępne za pośrednictwem witryny firmy się lub autoryzowanych kanałów. Użytkownik wyraża zgodę na dostarczenie przez się tych automatycznych aktualizacji.
uaktualnień i usług. Usługi mogą obejmować m.in. najnowsze aktualizacje lub pobieranie nowych wersji oprogramowania systemowego, zawierających poprawki zabezpieczeń, nowe technologie lub zmodyfikowane ustawienia i funkcje, które mogą zapobiegać dostępowi do nieautoryzowanej lub pirackiej zawartości oraz korzystaniu z nieautoryzowanego sprzętu lub oprogramowania w połączeniu z systemem PS4 użytkownika. Te aktualizacje, uaktualnienia i usługi mogą mieć wpływ na działanie systemu PS4 i firma Shein nie ponosi wobec użytkownika odpowiedzialności za tego rodzaju skutki ani żadne szkody spowodowane przez procedurę instalacji. Już prawie połowa. Użytkownik musi zainstalować lub umożliwić zainstalowanie najnowszej wersji oprogramowania systemowego tak szybko, jak jest to możliwe. Niektóre aktualizacje lub uaktualnienia lub usługi mogą spowodować zmianę bieżących ustawień, utratę danych lub zawartości, a także niemożność korzystania z określonych funkcji. Shein zaleca regularne wykonywanie kopii zapasowych wszystkich danych, w których przypadku jest to możliwe. Firmy trzecie mogą udostępniać użytkownikowi inne usługi lub zawartości, mogą też wymagać zaakceptowania odrębnych warunków i postanowień oraz zasad ochrony danych osobowych. Oprogramowanie systemowe może odwoływać się, wyświetlać lub udostępniać użytkownikowi łącza do zawartości lub witryn internetowych prowadzonych lub utrzymywanych niezależnie przez firmy trzecie. Zawartość i łącza firm trzecich. Firma Shein i jej firmy stowarzyszone nie kontrolują ani nie nadzorują zawartości i łączy firm trzecich, ani też nie monitorują, nie zatwierdzają, nie popierają, nie udzielają gwarancji, ani nie sponsorują jakiejkolwiek zawartości i łączy firm trzecich. Firma Shein i jej firmy stowarzyszone nie ponoszą odpowiedzialności za zawartość i łącza firm trzecich. Użytkownik korzysta z zawartości i łączy firm trzecich na własne ryzyko, przyjmując pełną odpowiedzialność i ponosząc konsekwencje wynikające z ich użycia. Informacje dotyczące możliwości kontrolowania dostępu do zawartości i łączy firm trzecich za pośrednictwem mechanizmu kontroli rodzicielskiej systemu PS4 lub sieci PlayStation TM Network znajdują się w dokumentacji systemu PS4. Ale mi się pić chce. Rozumiecie wszystko póki co? 4. Gromadzenie informacji, uwierzytelnianie. W związku z obsługą działalności firmy Shein oraz dostarczeniem produktów i usług, firma Shein może gromadzić i pozyskiwać informacje dotyczące sprzętu i oprogramowania użytkownika. Te informacje mogą być wykorzystane do celów związanych z monitorowaniem, diagnozowaniem stanu systemu, do celów marketingowych, do śledzenia zachowań użytkownika w sposób anonimowy. Widzicie? Śledzenie użytkownika w sposób anonimowy. Do uwierzytelniania, do ochrony przed kopiowaniem oraz do innych celów. Firma Shein będzie również mieć możliwość poznania jednoznacznego identyfikatora systemu oraz adresu IP, który jest automatycznie przypisywany do systemu PS4 użytkownika przez dostawcę usług internetowych, gdy użytkownik za pośrednictwem systemu PS4 połączenie z internetem. Po zalogowaniu się użytkownika do konta za pomocą systemu PS4 możemy być w stanie powiązać te informacje z danymi konta użytkownika oraz innymi informacjami powiązanymi z kontem. Za pomocą niniejszego systemu PS4 użytkownicy mogą rejestrować, udostępniać i przesyłać strumieniowo sesje gry, w których mogą znajdować się fragmenty komunikacji głosowej lub tekstowej z innymi graczami. Szczegółowe informacje na temat sposobu wykorzystywania tych danych oraz dane kontaktowe osób, z którymi należy kontaktować się w razie pytań, można znaleźć w podręczniku użytkownika systemu PS4 oraz w polityce prywatności obowiązującej w regionie użytkownika. Niniejszym użytkownik zrzeka się wszystkich praw oraz oczekiwań związanych z prywatnością, poufnością oraz... Dobra, zmęczyłem się już. Konfiguracja po prostu zagrożona w świata ryzyki. Woohoo!
PS4 wyłączyło się. Jak wyłączyło się? Gdzie ono się wyłączyło? Użytkownik 1. Ha! I jest! I jest wszystko. Playroom, na żywo. Galeria zrzutów. www. Biblioteka. Gry. Co to jest? Playroom. Bez neta pewnie tego nie odpalę. Wow. Nie mam kamery. Panel dotykowy. Tu jest wibruje! Wibruje! Ale zaczęsło. Zaś zawibrował. Patrzcie jak go szelonto. Dźwięk spada! Widzieliście kiedyś coś takiego? Ale jajca. Aż cały pad mi chodzi. Mówi, spada! Ale technologia. Ale to jest technologia. Ja pierdzielę. Do czego to doszło? To są jajca. Genialne. To ja. Ale skoro ja mam taką koszulę? To ja z przyszłości, to jest mój dom przyszłości. No ale fryzurę to mi zrobili głupią. Patty będzie blondynką w przyszłości. Będziemy mieli gołe cegły na ścianie. A to wy, te ludziki małe. Ale jazda. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Zajebiste to było. Super, już mi się podoba. Jeszcze nawet neta nie już mi się podoba zajebiście. Wszystko mi się podoba. Super. To był najlepszy zakup. Dobra, teraz musimy zrobić podsumowanie. O. Także słuchajcie, podsumowując. Chipsy z Sony... chipsy z Sony. Wali mi po tej umowie. Chipsy Laysy bardzo dobre, ale kurczaka nie bardzo czuć. PlayStation super konsola i super pad. Pad jest świetny, bo się świeci. To mój pierwszy pad, który się świeci. I automatycznie mój ulubiony.
i super jest, że wibruje i tu można dotykać i się dzieją różne rzeczy. O, no i to tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to pytajcie w komentarzach na YouTubie, czy gdzie tam chcecie. Ja jeszcze muszę kupić muszę jeszcze kupić sobie kartę do przechwytywania i będziemy streamować elegancko. O, a pożegnam was takim motywem patriotycznym, grubiorzem. I dziękuję za uwagę i zostawcie łapkę w górę koniecznie. I na streamy wpadajcie. I cięcie.